Ubukhulu becala ugxekile une point of reference kwicala lenu as i-ATM. Surely Nkomo ikhona nobinye, uba yikho ke andithi andizuthi yithathe phi encomekayo. 2 minutes yakho iyaqala ngoku. Nkosi kakhulu, msasazi. It is very unfortunate into yokuba xa ukhangele indlela urhulumente athe waqhuba ngayo kule sixth administration, ngenene nangenyaniso singabe siyabhoxa ukuba sithi there is an upward trajectory that we can celebrate. Kodwa in the midst of that, ngoba into ebangela uba nditsho into yokuba uthi xa uveza le ikhansilishwe yenye, mandikwenzele umzekelo, upremier ebesandokuthi ngoku more departments zikwazile into yokuba zibe ne-clean audits, ngapha oomasipala bawaste i-10.6 billion. So whatever gain you get kweli cala lingapha, it is cancelled kweli cala, and the after effects of that are felt by the people of this country. Ngo-2019 there were 58 murders in this country. Ngo-2024 there are 75 murders a day. Kulala imizimba eyi-75 ngosuku olunye, ngongathi sipha e-Ukraine nase Russia, kodwa sikho semfazweni. So ngenxa yaloo nto, singumbutho we-African Transformation Movement, kungoko sisaphinda sisithi mene mene tekele ufarsin. Ubonakele ukuba ufedile ukuqinisekisa ukuba abemi belizwe loMzantsi Afrika bayakwazi ukufumana ngendlela efanelekileyo. Indlela ochitha ngayo imali leaves a lot to be desired with. Indlela ophatha ngayo imali leaves a lot to be desired with. Within your reign, unemployment and also lack of political will, because the masses of this country remain landless. The masses of this country remain under your reign, zibonakalisa ukuba akukho themba. Kungoko ke singumbutho we-African Transformation Movement sisitsho into yokuba noko ixesha lalo urhulumente lifikelele esiphelweni. I-ATM ithi we must give other partners an opportunity. Ayidanga yakhala. Nantsi. Dankie Nkomo. Isho ukuthi ke kaloku acace xa uthetha nabasasazi, kaloku nithatha apha kuthi nina nithatha abasasazi, ziyacaca ke ngoku into eziyiqhelileyo into lolu hlobo.